Hyn ni wedi symud draw at y Gwartheg Glas Prydeinig a maen nhw wedi rhithro drwy'r cystadlu bore yma Cai fan hyn yn adrodd y Glas Prydeinig. Yndi mae o, diolch di angen y gwmpas. Na, giw, ac wyt ti'n nabod y beirniad yn iawn, yn dwyt? Boomer Birch? Ia, Boomer Birch. Mae'n enw cyfarwyr iawn yn dangos Gwartheg. Bob bryd, i fod yn onest, mae'n dangos blues, Gwartheg commercials. Penffordd hefyd, ti'n meddwl, efo adre yn does? Yndi. Mae'n cael hwyl da iawn yn ni. Ac ar hyn o bryd nawr, mae yna bedair heffer o'n blaenau ni. Mae'r fiwch da ni ar y pen pella. Wedyn, mae da ni heffer wedyn, achos mae hwn yn ddosbarth le mae gofynion y dosbarthiadau yn wahanol. Yr un 2863, mae hon nawr yn heffer wedi i geni rhwng y cyntaf o Orffennaf 2016 a'r degfed ar 20 o Ebrill 2017. Wedyn yn y canol yr un goch, cynrychiolaeth o Gymru o Langain ger Cyfyrddin, eisiau gar. Y teulu Williams, yr un goch, mae hon yn un bert yn dwi, 2873. Ond mae wedi gwneud penderfyniad. Mae wedi mynd am yr heffer. Wedi i geni rhwng y cyntaf o Orffennaf 2016 a'r degfed ar 20 Ebrill 2017. Pam hon te, Cai? Mae hon yn eithriadol, ynddi. Mae'n lled anhygoel yn hon. A yn wahanol i tei blues traddodiadol, mae'n gyson, ynddi. Mae'n lled trwyddi o'r ysgwydd trwad at y platiant a siap. Achos dyna oedd y feirniadaeth yn rhai blynydde nôl ar y Belgian blue ar y bryd, oedd bod nhw chydig yn rhy eithafol, ynddi. Ond mae'r Glas Prydeinig wedi tynnu nôl chydig bach a drach ar y siap, mae'r siap a'r pŵer dal yna. Mae hwn yn eitha heffer. A heffer yma wedyn wedi gennill hefyd fan hyn yr sioer ucheldir. Mae hwn wedi cael hwyl da iawn i tro ha. Mae'n cael tymor llwyddiannus a dyma'r chwarae bach, mae rhywun yn troi'r Gwartheg mallan yn gyson. Achos mae'r Gwartheg yn gallu mynd yn stil, ynddi nhw? Yndi, yn union. Mae'n un peth cael nhw yna. A mae eisiau cadw nhw yna wedyn. Cadw nhw siarp, cadw nhw ffres. Oes. Beth yw'r gyfrinach, Cai, fel rhywun sydd wedi bod yna wedi ennill y teitlau mwyaf sydd wedi gael? Dwi'n baw sy'n ni'n cael gwybod y cyfrinach, sori. Ia, sy'n ni'n baig. Pawb sy'n gwybod ti, sy'n gwybod yn rhan o ti. Na, oes ddim cyfrinach. Ond y Gil Wobr yn mynd i Gymru ac i Langain i'r heffer wedi geni rhwng mis Mai 2017 a Chwefror y Llynedd. A mae hon yn heffer neis. Mae hon yn mynd i fod yn fiwch arbennig. Mae hon yn smart. A'r lliw coch yn anarferol? Ie, dwi'n meddwl bod yn cyntaf i'r coch i ddod allan yn y bilth yma. Na, mae'n rhywbeth am y lliw, mae o'n smart. Ond ni'n gweld fyna'r beth nath y gwahaniaeth, dwi'n meddwl, yn dyfer lled a'r pŵer na yn y cefn, yr part ôl yr un lasgo. Mae'n rhagori, ynddo fi? Yndi, yndi. Ond Boomer yn llygad i le yma, dwi'n meddwl. Ond mae rai gweud mae'r niferoedd y Glas Prydeinig eleni ar ei fyny. Mae'r safon yn uchel tiwnt. Mae'r teirwyn i wedi weld yma yn gynharach bore yma yn mynd i fod yn berig iawn nes ymlaen pan awr mae Cai yn y brif bencampwriaeth. Dim dwy waith am hynny. Yndi. Ac yn mynd mlaen at diwedd wythnos yn y grŵp o 5. Mae gen o waith pick-up hyn allan o'r sioe yma. A wedi eithaf ti, bydd yr heffrod yma ddim yn bell ohoni chwaith. Na fe, dyn o ddim. Ar dderchog. Cai, i ni wedi cael gledd unwaith eto. Do. A diolch yn fawr i ti am dy gwmni. Pleser cael ti dan. Pleser, diolch.